Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Транскавказы фӕндаг хӕдтулгӕтӕн гом у абон райсомы фараст сахатӕй фӕстӕмӕ. Фӕндаг машинӕтӕ сӕхгӕдтой дысон изӕрӕй митуард ӕмӕ тымыгъ кӕй сыстад, уымӕ гӕсгӕ. Ӕдас нӕ уыд транспорты змӕлынадӕн. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй боныгъӕд фӕивта. Уавӕртӕ ныр фӕхуыздӕр сты ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фӕндаг кусы ӕрвылбонау. На данный момент Транскам функционирует в штатном режиме. По информации Дорожной службы Республики Южная Осетия, на данный момент на Транскавказской автомагистрали работает 5 единиц дорожной техники. Пока что сообщение об опасности исхода лавин не поступало. На данный момент с обеих сторон Рокского перевала переменная облачность. Кроме этого, по сообщению дорожников, на данный момент производится очистка дороги в направлении Цхинвал-Ленингор и в направлении Цхинвал-Велит, как нам сообщили дорожники. Ленингоры районы дӕр стыр митуарды фӕстиуӕгӕн фӕндӕгтыл ахизӕнтӕ нал уыд. Фӕндӕгты арӕзтады комитеты ӕмӕ районы коммуналон лӕггӕдты кусджытӕ иумиаг куысты фӕрцы ссыгъдӕг кодтой Цхинвал-Ленингоры автомагистраль. Бирӕ мит кӕмыты уыд, уыцы бынӕттӕм ацыдысты Цхинвалӕй Комавтодор ӕмӕ Ленингоры районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады управленийы цалдӕр техникӕйы иуӕджы. Ныр фӕндаг у сыгъдӕг ӕмӕ цӕуынӕн къуылымпыдзинӕдтӕ нӕй. Состояние главной автодороги, ведущей в Ленингорский район, не критическое. Снег выпал, но толщина снежного покрова не создает особых проблем для движения. В нескольких местах из-за образовавшихся сугробов было затруднено движение, но оперативно выехала со стороны города Цхинвал снегоуборочная техника Комавтодора, а со стороны Ленингорского района техника Управления жилищно-коммунального хозяйства района. В настоящее время автомобильное движение не ограничено. Не лишним будет напомнить водителям о необходимости езды с зимними шинами. Не возникло проблем и на дорогах между селами района. Главы сельских администраций регулярно докладывают о текущей обстановке. Из-за ветра были оборваны линии электропередач в направлении Ларгуйского ущелья, из-за чего возникли проблемы с электричеством в селах. Работники электросети выехали на место аварии и приступили к устранению повреждений. Финанстӕй раст пайда кӕнын куыд хъӕуы, уый фӕдыл семинар уагъд ӕрцыд ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕн. Банысангонд ӕрцыд, чысылӕй фӕстӕмӕ адӕймаг кӕй хъуамӕ зона ӕхцайы фӕрӕзтӕ раст куыд хардз кӕнын хъӕуы, уый. Финансон дӕсныйады тыххӕй уроктӕ ныридӕгӕн хаст цӕуынц Уӕрӕсейы ахуырадон программӕмӕ. Ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕн ауагътой семинар «Финансовая грамотность», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кодтой лекцитӕ ӕмӕ презентацитӕ амалхъомдзинад, инвестицитӕ ӕмӕ финансон бӕрндзинады тыххӕй. Фембӕлды организатортӕ уыдысты Цӕгат Ирыстоны ахуырадӕн ӕххуысы фонд «Кредо знание». Уыдон скъоладзаутӕн радзырдтой, сӕ финанстӕй раст куыд пайда кӕнын хъӕуы, уыдӕттӕ. Мадзал уагъд цыд скъолайы актон залы. Хатт дзы райстой дӕсӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. То есть надо относиться к деньгам как к ресурсу. Вы сами сказали, кто-то из вас сказал, когда вам задавали вопрос, что такое деньги, вы сказали, это кто-то из вас ресурс. Абсолютно правильно. Умница. Мах нымайӕм ӕмӕ нырыккон ӕхсӕнады рӕзт ӕнгом баст у финансон базарадты рӕзтимӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ ахуыр кӕной финансты къабазы раст уынаффӕтӕ хӕссын, пълан кӕныныл сӕ ахуыр кӕнын, уый амонынц нӕ лекцитӕ, бафтыдта Маргарита Къулова. Ӕгӕр бирӕ ӕхца никуы вӕййы, уый алчидӕр зоны, фӕлӕ сӕ парахат кӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Проведение семинара состоит в том, чтобы познакомить школьников с основами финансовой грамотности, предпринимательского поведения. Это все действительно очень актуально, и в России в прошлом году была принята стратегия формирования, повышения финансовой грамотности и формирования финансовой культуры, рассчитанная на период до 2030 года. Поэтому очень важно, чтобы дети с самого раннего детства уже учились тому, как контролировать свой бюджет маленький, а потом, когда станут взрослыми, большой, чтобы умели вести учет своих доходов и расходов и умели правильно вкладывать деньги в проекты, которые будут делать их финансово независимыми. Семинарты скъоладзаутӕн амонынц финанстимӕ раст кусын, ист скъоладзаутӕн финансты дунейы ӕппӕт актуалон информаци, скъоладзаутӕ йӕ активонӕй ахуыр кӕнынц. Ӕхца хъуамӕ ӕппынӕдзух зила ӕмӕ хӕсса ног ӕфтиаг. Уый тыххӕй ацы къабазы зонындзинӕдтӕ хъӕуынц хӕрз чысылӕй фӕстӕмӕ. Финансон дӕсныйады уроктӕ ныридӕгӕн хаст цӕуынц Уӕрӕсейы ахуыргӕнӕндӕтты программӕтӕм. Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕр кълӕсты ахуырдзаутӕн семинартӕ нырма дӕр цӕуынц фӕлварӕны хуызы. Хуссар Ирыстоны ахуырадӕн ӕххуысы фонды хъӕппӕрисӕй уыд фыццаг ахӕм семинар. Цы пайда фӕуыдзысты скъоладзаутӕн, уый та равдисдзӕн рӕстӕг. Плитьяна Чехойты Альдина, информацион рауагъдабон. Информаци ӕмӕ мыхуыры комитеты презентацийы уыд чиныг «Информацион хӕстӕн», йӕ автор у парламенты фыццаг ӕрсидты депутат Джиоты Павел. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй чиныг фыццаджыдӕр цымыдисон уыдзӕн историктӕн ӕмӕ журналисттӕн. Ӕмбырдгонд дзы ӕрцыд нӕуӕдзӕм азты хӕстон архӕйдтыты тыххӕй ӕрмӕджытӕ. Информаци ӕмӕ мыхуыры комитеты пресс-центры уӕд журналистты цӕдисы уӕнг парламенты фыццаг ӕрсидты депутат Джиоты Павелы чиныг «Информацион хӕстӕй презентаци». Рауагъды ис публицистикон ӕрмӕджытӕ гуырдзиаг-ирон хӕсты темӕйыл, кӕцытӕ рацыдысты 1990 1995 азты бынӕттон периодикон мыхуыры уадындз «Хурзӕрин Южная Осетия Фыдыбӕстӕ». Уыимӕ автор йӕ чиныджы спайда кодта уӕрӕсейаг публицист ӕмӕ зонадон интеллигенцийы минӕвӕртты къорд уацтӕй. Мадзалы фӕлгӕтты автор ӕрдзырдта йӕ хъуыдыйы равзӕрдыл ӕмӕ йӕ чиныг рауадзынмӕ чи баразӕнгард кодта, уыдӕтты фӕдыл. Ӕз фыстон, уӕд нӕ хъуыды кодтой, что кӕддӕр мӕ чиныгӕн бахъависты. Мӕ просто гуырджы мохныхмӕ куы райдыдтой тох кӕнын, уӕд фыццаг райдыдтой информацион ныхӕстӕй. Райдыдтой сӕхи газеттӕ мыхуыр кӕнын, мах ныхмӕ здӕхт ӕрмӕджытӕ. Уӕд зӕххӕнкъуысты размӕ уыди мӕ почтамӕ, сау почтамӕ гуырдзиӕгты алы газеттӕ ссыди. Ме ссӕдз райстон, ӕркастӕй кодтон, мах ныхмӕ ӕрмӕджытӕ кӕм уыди, уыдон-иу тыбыл кодтон, почтамӕ нӕмыгӕй сразу ныффыстон. Меликай нӕхи мӕхӕдӕг дӕр уазӕг райстон рӕстӕджы газет уадындз жау газеттӕ ссыди ирон. Ме кӕнӕ ардӕм рарвыстон, кӕнӕ уадындзмӕ. Кӕддӕрты-иу кӕцыдӕр ӕрмӕджыты Москвамӕ дӕр рарвыстон. Стӕй зӕххӕнкъуыст куы уыди, уӕд нӕрмӕст-иу дӕр редакцияйы мӕ тынг бирӕ фесӕфти. Афтӕ схӕццӕ Эскотте مثلا كنت Герсонан кодтон мӕнӕ фидиаги редакторӕн. Афтӕ интереси кодтой кукамата. Одундон джабаханӕстӕнцӕ чиниген сет сородонца. Мӕ мӕй башарын кодтон асфасти афтӕ райдтон бирткен. Автор банысан кодта, чиныг цымыдисон кӕй у куыд историктӕн, журналисттӕн ӕмӕ ӕндӕр документалисттӕн, афтӕ чиныгкӕсджыты уӕрӕх аудиторийӕн дӕр. Амшермӕджытӕ фӕстизмӕ уыдон иуылдӕр сты ремесӕг коммунисты. Иуылдӕр сты сагӕсыдысты. Мерын зӕгъӕм, искӕ бахъуыдис дӕр агурын. Уӕд мӕнӕ куыд документ афтӕ дӕ бонмӕ сифӕмӕ сорой хаун. Чидӕр диссертация дӕр илгӕнӕ фӕсса, уыдӕр бонмӕ силко хордан сорозо, мӕн хошермӕджытӕ иуылдӕр шайӕ. Чиныг мыхуыры рацыд 200 экземплярӕй информаци ӕмӕ мыхуыры комитеты рауагъдадон къамисы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Чиныджы ирдӕй зыны авторы активон ӕмбӕстагон позициимӕ ирон адӕмы раз бӕрндзинады ӕнкъарӕнтӕ, банысан кодта рауагъдад «Мыхуыры хӕдзары» сӕйраг редактор Хуыгаты Анатолий. На что прежде всего может обратить внимание человек, прочитавший книгу Павла Джиоева? На мой взгляд, это активная гражданская позиция самого автора, чувство ответственности за осетинский народ, за Родину. Эти мысли четко выражены во всех публикациях, убедительно доводятся до тех, кому они адресованы. Газет «Южная Осетия» сӕйраг редактор Сыхуырбаты Залина банысан кодта чиныджы фӕзынды ахсджиагдзинад. Хочу поблагодарить всех, кто работал над этой книгой, потому что я ее с большим интересом прочитала. И поскольку мое первое образование историческое, и все журналисты являются, естественно, хроникерами своего времени, то, безусловно, эта книга ценна прежде всего как исторические сведения, исторические документы, рассказывающие о нашей новейшей истории. Журнал Фидиуӕджы сӕйраг редактор Годжысаты Нелли та банысан кодта, ацы чиныг алы журналистӕн дӕр ӕппынӕдзух йӕ къухы бын кӕй хъуамӕ уа, уый. Ацы публицистикӕ тынг ахсджиаг ӕрмӕг у. Чи зоны, уӕрӕх чиныгкӕсӕгӕн йӕ хъус не рдара, фӕлӕ мӕнӕ журналистикӕйы факультеты чи ахуыр кӕны, уыдон, уыдонӕй мӕнмӕ гӕсгӕ алкӕмӕ дӕр ацы чиныг хъуамӕ уа. Мӕнӕн бантыст цалдӕр азы Джиоты Павелимӕ акусын ӕмӕ йӕ журналисты сӕйрагдӕр хицӕндзинад уыд ныфсхаст, цыфӕнды критикон ӕрмӕджытӕ дӕр йӕхимӕ иста. Йӕ цардӕн ӕнӕтӕрсгӕйӕ загъта журнал «Фидиуӕджы» редакторы хӕдивӕг Остъаты Алан. Павликимӕ скуыстой Дзауы газеты редакцийы дыууӕ азӕй фылдӕр, зӕгъӕн ис ӕртӕ Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ ссыди, цымӕ норхсӕй тыххӕй кодтон, тӕрсгӕ ницӕмӕй кодта. Ӕмӕ Павлик йӕ рӕстӕджы ахӕм журналист уыдис, ӕмӕ нӕдӕр медициной фӕсайдтаис, нӕдӕр хъӕуы нӕдӕр барадхъахъхъӕнӕг органты куысты, нӕдӕр спортыл мӕ дӕр зыдта. Презентацийы кӕронбӕттӕн автор йӕхӕдӕг йӕ къух ӕрфыста, журналисттӕн цы чингуытӕ балӕвар кодта, уыдоныл. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Райсом 15 декабры зындгонд советон ӕмӕ уӕрӕсейаг филолог, ирайнаг лингвист, профессор Абайты Васойы райгуырдыл ӕххӕст кӕны 124 азы. Уый цытӕн йӕ цырты размӕ сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Музейы хӕдзары директор Остъаты Мадинӕ куыд банысан кодта, афтӕмӕй йын номарӕн мадзалы хуызы уыдзӕн шахматты мемориал. Ерысты хайадисджытӕ дӕр ма абон Абайты Васойы цырты размӕ сӕвӕрдтой дидинтӕ. Завтра, 15 декабря, исполняется 124 года Василию Ивановичу Абаеву. Мы вот в преддверии его дня рождения решили сегодня подойти к памятнику, возложить цветы в память о нем. Мы сегодня проведем 14-го мемориал, а 16 уже декабря вместе со студентами университета мы уже проведем отдельное другое мероприятие, именно посвященное непосредственно тоже ему, его научной деятельности по вопросам осетиноведения, нартоведения и ирановедения. Стыр ирон ахуыргонд Абайты Васойы райгуырӕн боны хӕдразмӕ йӕ номыл турнир уагъд ӕрцыд шахматтӕй. Хъӕзтытӕ цыдысты ахуыргонды музей-хӕдзары. Хуссар Ирыстоны уыд дыккаг турнир тагъд шахматтӕй. Мадзал уагъд цыд Абайты Васойы номыл. Зынгӕ советон ӕмӕ уӕрӕсейаг лингвисты хӕдзар-музейы ӕрӕмбырд сты шахматтӕй хъазыны нысанӕн ныр дыккаг хатт. Музей-хӕдзары директор Остъаты Мадинӕ куыд загъта, афтӕмӕй шахматтӕй ерыстӕ ныридӕгӕн сты традицион ӕмӕ уагъд цӕуынц, Абайты Васо ацы спорт тынг кӕй уарзта, уый нысанӕн. Ерысты хайад истой 12 тыхджындӕр шахматисты. Идея проведения данного мемориала возникла еще в прошлом году, и первый мемориал имени Васо Абаева мы провели год назад и приурочили его ко дню рождения великого осетинского ученого. Этим самым мы отдаем дань уважения Василию Ивановичу. Турнир будет проходить с контролем времени по 5 минут каждому игроку. Все будут играть по круговой системе, то есть каждый игрок сыграет с каждым. Хъазты хайадисджытӕ сӕйраджыдӕр уыдысты хистӕр кары шахматисттӕ ӕмӕ цыппар тыхджындӕр сывӕллоны. Ерыстӕ бацӕттӕгӕнджытӕ ноджыдӕр бацархайдтой, цӕмӕй Абайы фырты ном рохуаты ма уа ӕмӕ йын адӕм зоной йӕ цардӕй алцыдӕр. Это очень хорошая традиция, что у нас подобных турниров становится больше. Изначально идея проведения этого турнира принадлежала Андрею Цховребову. То есть в прошлом году, вот когда первый раз возникло, он предложил, и мы обратились к руководству Дома музея, к Мадине Архиповне, с разрешением провести нам здесь, в Доме музея, этот турнир. И мы благодарим ее за помощь и поддержку в этом вопросе. А так, здесь собраны, в прошлом году тоже так было, сильнейшие игроки нашей республики. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Мадзал бацӕттӕ кодтой шахматты федераци ӕмӕ Абайты Васойы хӕдзар-музейы къухдариуӕгад. Плиты Яна, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгӕсӕст. Знауыры районы бонӕй 3 градусы уазал, ӕхсӕвы та 9. Дзауы районы бонӕй 4 градусы уазал, ӕхсӕвы та 10. Къуайсайы бонӕй 4 градусы уазал, ӕхсӕвы та 10. Ленингоры районы бонӕй 3 градусы уазал, ӕхсӕвы та 7. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 3 градусы уазал, ӕхсӕвы та 9. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.